Mà sẽ bảo mày phương nghiệp mà. Mà cái cặp phần nhá. Mà cắp phơng hả mẹ ơi. Mẹ ơi, mà đi cắp phơng lô. Cắp phơng đuổi Lục Nam lô. Đấy, pặp, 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 pặp luôn à, bà mẹ. Chào các anh em nha. Cả nhà nè, các bạn nha. Tô cái, au cái cà pài cái bà ơi, cái lăng này, cái năng cái này. Phải mà đồ cái xe lệ, cái mà phải thổi đi tỉ kìa. Cái lăng thức cơ này, thuốc của mà phải. Cái cội phải này. Tô cái cả lô y tai ơi, cái chụp cái cả. Cái này là có cái Lục Nam to lắm. Nó là sẵn sàng. Đó, cái có mát của nhà ta. Trời ơi. Bà ơi, thế này, thế phát sinh lô, men thắng hi, lưng giải lô, thế mi đây thùng ơi. Yang để nhìn mi bà mẹ. Yang hăn mi, tha mẹ, yang hăn mi. Y tai à, tao yang hăn là Lục Nam mi. Yang hăn là con Nam mi. Yang hăn lăng đăm đăm đăm, thầy, phải cái tự thầy. Giỏi lô, y tai giỏi lai lô. Bà Then nè, nó ngà Lục Nam này rủ Chi Lăng. An Vĩ là thuộc huyện Chi Lăng này. Văn An Chiến Thắng là thuộc huyện Chi Lăng. Đông Mỏ. Chữ à? Huyện Chi Lăng. Vẫn thuộc tỉnh Lạng Sơn. Quê tai có ở Đông Hòa đấy. Thế à? Đông Hòa tai. Con của tờ Bừng Tinh Hàng Vĩ này. Bà là tài sản. Tài sản là cho sơn cái mán này, bà để mày chắc lẽ. Nếu mẹ tai lúc ấy Hàng Vĩ rủ Thính Lăng này. Hả? Dương á. Dương. Dương hả? Nó Dương hả? Đây là sân này, cái tên, cái lán bên này, huyện Cà Lăng này. Thính Lương à, Thính Lương này. Dương. Thế bộ Dương Hàng Vĩ cho nó hiểu Dương này. Tăn mi, nhăm Thính Lương này, Thính Ngô này. Hàng Vĩ này, mi cái Thính đi lai. Thính Dương sang Hàng Vĩ sang này. Hàng Vĩ à? Bà là bà Hem. Then Hem. Mẹ Then đấy, lô, mà nó mẹ cha mìnhอยู่ tàu mẹ cha mìnhอยู่ Đồng Đăng này. Đồng Đăng. Then Hem. Then Du ấy. Hóc kìa. Lô, ăn mình bộ mèo khơi này. Ăn mèo khơi ăn. Kê mà chứ lòng thép thế kỉ 50, 50 păng kỉ. Lo mẳn meo khơi ni, mẳn meo pọ. Lo để vang thì peng vi, nếu bắt được nghe. Nè, ôn thầy. Lo pên liu để hăng vi si, pên liu pon tam, liu tắc pay tắc bửng đi đe. Nong hon nhăng pay song cảo. Tơ nong hăng vi song cảo thân. Chứ tơ khơi cải, nà hao khơi cải, tính bơ tả than. Tính nim, nà pay mư, nà pục tính tẻo pô ha. Pô ha tẻo pô lai, pô lai mà như tẻo mư hăng vi. Hăng vi tẻo nà pet, mư nà hung, mư tắc ma, bạc nè. Mư pô hên cốc pô lô, mư pô hên nà leng, nà cải, nà tinh. Cà phê nó hot cho đi mà, chắc phải, chắc phải. Tơ ma tơ con số nhà căn pang ma tơ con ma thầy lùng tô ê cân căn chớ song hẳn tay lâu chớ rồi. Tô ma lô tơ nhang tế tơ con số ê pa lòng pa pa na tế cân con pa na sê rê. Sê rê sê pa. Kay ra păng ra ra rê. Văn là tê mi mê ba sửa đại kháo lấy nè. Cái ba này mình hả cứ, đủ còn leng, còn chang, phải tóm, phải tóm thằng con. Mẹ bang thú lai mà này kìa. Chào anh em nè. Chào y tá nè. Năm nè. Con đi làm lễ. Giáp biên giới rồi đó nè. Au ki cáy mà pay ơ, pay ti hết lễ hết báng ơ dè. Ti bà chị ơi. Mi nè nong ti khỏi phay au ki cáy mà cái ti bay vơ. Theo bên tê băn coi, ki cáy ki pet tôn này mà sao tông khả nè. Thứng giờ này cái lăng tổ sang mi cáy pet pay mà pay bên này. Xem thế nào. Ơ, mẹ đào ơi, pet tấn na. Au ki cáy mà cái pay này, pay lễ này. Pay lễ ti kê xếp lễ chếp pang này. Khắp pay coi chị ơi, hao để mình cáy mà cái pay này. Song phong thế này. Chào nha. Au song ban nắm bê tuông. Lòng chong bê lô ăn thu mu, bảo mu đây là thong tu. Au tuông lòng ăn pôn mà khẩn song thay này mà tuông. Chữ alo. Mà tu cáy khẩn. Au táo tu, tu phủ. Au tu phủ mà say. Say au tu phủ, mi chữ au tu khưởng ha. Mi au tu khưởng mà song say đảy. Mi đảy, nong tăng tạo ra. Nong cúp tạo, cúp say, cúp then, cúp thiên song tăng, sắm tăng ra. Nong ti cúp ki tạo ra. Nong cáy tạo, nong mi au tu khưởng mà khẩn song nong mà đảy. Đấy. Tu này chính chữ ẻ. Mi đảy. Mi đảy. Mi song bê lô, tu pheng, tu pheng đảy. Song tu. Mi thẻ pôn nè, mi thẻ sắm lô. Au lòng ăn tong, mi đảy lô. Leo à, tô phung ê. Au tô tớc tưng tô phung khửn song cóng ê. Chữ nà. Chính chữ, tô cai phát đây nè. Tô cai tô phát tu, au tô cai phát đây mà khửn song cóng ê. Ý chị à? Au tô cai phát đây. Au tô cai phát đây mà khửn song cóng ê. Để chắc mắn. Tô cai à, phi tay mắn nè, tô cai phát au khửn song cóng ê. Cái đó to có quý á, mà ít hay gặp kẹo mà, hết mà. Văn này đớt ta vơ, đét lai vơ. Văn này đét lai vơ, đớt lai vơ. Bóng lai vơ, tức văn này bóng á, văn va ra nè, văn va. Văn va xì bóng á, văn này á. À, sao nóng đâu tay à? Nóng dù vườn An Chiến Thắng đấy, vườn An Chiến Thắng. Thế chi để khỏi đi tắc tay cái. Nè. Té peo leo ra tô khải tô. Mẹ đóng sám túi cho lại tú. Tô khải tô kha khả pét tú con. Pét tú con, song tú phát là 10 tú là đô ra. Song ăn bàn mũ là song tú cai ya, bàn thờ tú, hẹn phải tú. Chắc lô, khả cải cam kịch tính lô, mày lô. Rau sen này khả đi nghe để tạm lô. Đi chữ à? À, bên này. Bàn mũ à, tú lan nà, dù nà mi tú cai nha. Au khửn nà bàn mũ tú nha, bàn mũ cái ông bà phải au tú khửn nà bàn mũ phải để lô. Mi ăn, mi chăng có câu mi săng. Ăn mày xính, ăn bàn mũ chăng bông ô nè. Cái coi bà mình mi tú cai kênh. Mi mà. Yang mi. Bên đây đô mà. Em phay này, em phay mi tắc tú kênh. Thế nhà bếp có chưa?